Mae'r stori nesaf da ni'n mynd i glywed am wrachod a Huw Llwyd, oedd yn bregethwr ochra Betws y Coed. Ond beth sy'n bwysig i gofio am wrachod, dim yn unig yn y Carneddau, ond ar draws Cymru, ydy mae yna straeon amdanyn nhw, a mae nhw'n rei sy'n codi ofn. Ond doeddwn ni ddim yn dueddol edrych ar wrachod fel mae nhw weithiau dros y ffin yn Lloegr neu oedden nhw yn yr Alban. Felly, dyn nhw ddim o hyd y dehiryn. Ond yn yr achos yma, yn y stori yma, mae yna ddwy o wrachod. Ac wrth gwrs, dyn nhw yn bobl o hyd, weithiau mae nhw yn troi mewn i ryw anifail. A mae hynna yn batrwm wnaeth chi weld lot. Mae rei o'r straeon Calan Gaeaf. Ond mae Huw Llwyd yn ddiddorol. Mae o'n offeiriad, yn ei pregethwr. Ac ystalwm, mi oedd gen pregethwyr neu offeiriad, oedd gen nhw pwera goruwch naturiol. Oedden nhw ddim just yn edrych ar ôl eich enaid chi ac yn edrych i ddeud straeon am Gristnogaeth. Oedden nhw hefyd yn gwybod pan o'na bobl drwg o gwmpas, y diafol neu wrachod. A felly fo oedd o dyn perffaith i ddod i weld beth oedd y ddirgelwch yma am y ddwy ferch oedd yn rhedeg tafarn ochrat Betws y Coed. Ond gofynnwch chi rei bobl lleol, mae dim y tafarn yn Betws y Coed oedd hi, ond y rwla arall o gwmpas y Carneddau. Mae'n oel yndi? Yeah. That's a lovely piece, Cariad. Thank you. My mum got it for me. It's a family heirloom. Oh. Bobble bach. Looks like neither of us are going anywhere tonight. I know a place just down the road. Usually has rooms. A good friend of mine owns it. Better than out here, isn't it? Right. Is it close? Very. Evening. What can I get you? Nothing. I'm looking for somebody. I don't suppose you've seen this girl? Yeah. She stayed upstairs last night. That's great news. And then this morning she skipped off without paying at all. I'm sorry about that. I'll happily pay for the room. I'm her dad. She's missing. Oh. Is there any chance I can have a look at the room she was in? Yeah. It's upstairs. First floor, out the door there. Number 3, yeah? Thank you. Okay.